Witam was pięknie, moi drodzy. Mam nadzieję, że dobrze mnie widzicie i słyszycie. Ekstra się ogoliłem, no może nie ekstra do filmu, ale twarz ponownie 13-latka, czyli o rok się odmłodziłem. Dawno nie gadaliśmy o niczym, dawno nie było vlogowania, także nie było jakoś, nie umiałem jakoś sobie tematu jakiegoś ciekawego dla was znaleźć, a prawda, nagrywać na siłę, coś głupoty jakieś wymyślać, to trochę tak nie powinno tak być, nie? Docencie to, że wreszcie nie ma odbicia luszczanego w kamerze, także nie pytaj się skąd inogodej mechanizm. No, możecie odczytać. O czym pogadamy? Słuchajcie, tak jak w tytule, najbardziej przerażająca rzecz w życiu. Ale o co mi tu konkretnie chodziło? Mianowicie o coś takiego, co zmroziło wam krew w żyłach. Na pewno, a przynajmniej większość z was, jestem przekonany, miało taką sytuację. Chodzi mi po prostu o to, że są ludzie, każdy czegoś się boi, prawda? I są takie sytuacje, że przychodzi nam się z tym straszliwym, tym potężnym strachem skonfrontować w jakiś sposób. I to są te sytuacje, kiedy, że tak powiem, strach over 9000 i już sami nie wiemy, co mamy z tego strachu i przerażenia zrobić. I ja też taką sytuację miałem. Moi drodzy, mianowicie, o co chodziło? U mnie jakoś tak to było, że bałem się i obrzydzały mnie bardzo wizja wszystkich urazów jakichś i uszkodzeń związanych z narządem wzroku generalnie, jak na przykład były jakieś filmy, gdzie komuś tam robiono lobotomię, albo gdzie kogoś w ogóle coś w oczach się działo, wiecie, szkło jakieś w oczy, jakieś dziubanie w oczy, coś takiego, to ja już dostawałem palpitacji, mi się już ręce pociły, mi już tak już mi ręce chodziły, i mi już się dźwigało po prostu, wszystko tu mi stało, nie? No i jak to można się domyśleć, doszło w końcu do takiej sytuacji, że było to mniej więcej, no to było dość dawno, to było może 5-6 lat temu. Byłem na placu tutaj z kumplami, coś tam żeśmy kopali chyba piłkę czy coś takiego i u mnie przy chodniku jest wysypane takim piaskiem, takim szutrem, taki piasek z kamieniami takimi drobnymi i zawiał wiatr taki mocny. I ja stałem akurat tak, że ten wiatr zawiał tak, że mi to do oczu mi nawiało, nie? I wiecie, wpadło mi do oka i tre, no ale czuję, że zostało mi w oku, nie? No i co, idę do domu to wyjąć, patrzę do lustra, w ogóle wiecie, tak, nic nie widać. Próbuję powiekę zawinąć, nie, nic nie idzie, tak, tu kącik jakoś, tak, tu przecieram. Próbuję to wyłzawić, nic nie działa, moi drodzy. Ja już, ja już zaczynam lekko panikować. No i co? Biorę szklankę z wodą, dałem tak oko do tej wody, mrugam, nic nie wychodzi, nie? Nie mogę i po prostu cały czas uwierało. Cały czas czułem, że uwiera gdzieś tam i nie mogę zamknąć oka, bo po prostu czuję, że coś uwiera, nie? No i co w takiej sytuacji robić? No nic nie działa. Mówię, przecież tak nie da się, no. Idę na pogotowie. Idę tutaj, niedaleko jest szpital, były szpital górniczy i, i idę tam na okulistykę. No i mówię, wchodzę tam i mówię, że tu taka sytuacja, wypadek wpadło do oka, czy można, no ona tam odesłała, proszę tam jechać na piętro, no i co, idę, siadam przed drzwiami, otwierają się drzwi, zaprasza mnie pani, dwie panie doktor, co się panu stało? Ja mówię, no coś tu do oka mi wpadło. No to pani doktor mówi, proszę usiąść sobie i była taka maszyna jakby, taki blat, nie? I takie coś, że tak się wkładało tak gołę, i tak się miało tu takie było, takie jakby taki lufcik, tak się kładło brodę na takim czymś i pani przejeżdżała, takim było widać i świeciła do oka takim mocnym światłem i patrzyła przez taki kuklok jakby tam do tego oka, nie? No i, przepraszam, patrzy i mówi faktycznie jest. Jest coś, jest coś wbite w ciało szkliste, nie? Ja tak myślę, kurwa. No to po sprawie, po oku, nie? Jak ja o tym opowiadam, to mnie aż oko zaczęło boleć. No i ona mówi, no dobra, wyjmiemy to, nie? Były dwie takie panie pielęgniarki,
bo ta dopiero przyszła po chwili, ta druga i mówi, no tam, pani Basiu, znieczulała pani? Ona, o nie, no nie znieczulałam. A ta pani mówi, no to trudno. Nie, ja już tak. No spoko. Zaraz mi pewnie wyjmą mi oko tak z łeba do miednicy i obmyją wodą i jeszcze tak druciakiem pewnie mi je wyczyszczą, nie? Ja już tak 250 na 350, nie? Tak już cały. Proszę tu usiąść, coś tego, nie? Dała mi, proszę tu dać głowę na zaś taki aparat, ale inny. Unieruchomiła mi tak łeba, nie? Takim, tu mi przykręciła taki kokotek, że mi tak mi ścisnęło gębę w takim śrubsztaku i mówi, proszę nie ruszać okiem, nie? I ona tak, i tu miała pod tym urządzeniem była taka szufladka, nie? I ona coś tam, tak, ten, coś tu, ten, tak, nie, to ten. I patrzę i wyciąga igłę. I mówi, proszę nie ruszać okiem, nie? A ja tak. Mi normalnie, ja byłem, ciężko to jest opisać. W tym momencie ja byłem taki przerażony, że mnie po prostu skostniało. Rozumiecie? Ja zamarłem. Nie mogłem się ruszyć w ogóle. Serce to mi w ogóle tak Ja tak odpłynąłem. Wszystko się wyszarzyło. Ja poczułem takie zimno na całym ciele. Mówię, zaraz zemdleję, nie? Przecież to jest spełnienie mojego najgorszego koszmaru. I ona tą igłę do oka mi. I wiecie, i to nawet nie boli, nie? Bo tu nie mamy żadnych tam zakończeń takich nerwowych, co by coś to krwawiło, czy coś takiego. Tylko no jest to, czujecie, piknięcie i wyjęła mi to tą igłą, tak mi to jakoś odessała z oka. I okazało się po prostu, że mi się do źrenicy mi się wbił taki mikroskopijny kamyczek. Do dzisiaj nawet mam na źrenicy taki ślad, taką kropkę jasnobrązową. I wiecie, i no może pan już sobie siąść, nie? Ja wstałem, siadłem. Jeszcze ta druga pani doktor wzięła maści takiej mi dała pod powiekę i pokazała poruszać, żeby nie zakaziło się nic, nie? I odesłali mnie do domu. Dostałem taką kartę jakby, że to się pokazuje, jakby był jakiś uraz oka, to oni nie robią problemu i no od razu tam odsyłają na okulistykę po prostu. I powiem wam, że od tamtej sytuacji mam traumę. Od tamtej sytuacji mam traumę w tym sensie, że po prostu jak coś mi wpadnie do oka, jakiś paproch, albo rzęsa, albo coś takiego, to ja już wpadam w panikę, bo ja już oczami wyobraźni widzę siebie na okulistyce, jak mi dziubią igłami w oku, nie? Ja już po prostu, jak mi coś wpadnie do oka, to ja już dostaję ciśnienia, już takiego gula mam tutaj ze strachu. Także takiej traumy się nabawiłem. Potem jeszcze raz chyba byłem, ale już nie było dziubania igłą, tylko pani mi po prostu tam coś tam maści takiej dała i kazała poruszać powieką i mi to wyjęła, nie? No ale to było straszne, to było dla mnie wtedy straszne. I właśnie jestem ciekaw, jakie wy mieliście sytuacje tego typu, jakie takie straszne rzeczy wam się przydarzyły, których się baliście, na przykład czy mieliście jakiś zabieg taki właśnie trudny, bolesny, którego się obawialiście, czy sobie zrobiliście jakąś ranę, nie wiem, przewróciliście się, rozwaliliście nogę, połamaliście rękę, jakaś kość wam tu wyszła, czy na przykład wystraszyliście się bardzo czegoś, jak po prostu, jaki koszmar wasz się zrealizował, tego jestem ciekawy. I tym się ze mną proszę podzielcie w komentarzach. A ja wam dziękuję za uwagę. Rzucam tutaj, gdzie są napisy. Uwaga. O, zapraszam was na tam wszystkie te łony, co są w napisach. No i co? Jak wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, a ja się z wami żegnam. Właściwie nie żegnam, tylko mówię papa. I widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się.